Христос тӗнне ӗненекенсем ӗнер Кӑшарни уявне паллӑ турӗҫ. Авалхи йӑла-йӗркесене тӗпе хурса пӗрисем чиркӗве кайса Турӑ шывне илчӗҫ, теприсем вакка чӑмса шыва кӗрсе чунпа тасалчӗҫ. Авалхи ӗненӳпе килӗшӳллӗн Кӑшарни кунӗнчи шыв чир-чӗрсене сиплет, вӑй-хӑват хушать, чун-чӗрене лӑплантарма, сурансене ирттерсе яма та пулӑшать. Ҫавӑнпа сӑваплӑ шывра чӳхенсе ӳтне-чунне сыватас текенсем кӑҫал та яланхиллех йышлӑн пулчӗҫ. Ҫанталӑк ӗлӗкхи пек шартлама сивӗ пулманни, самай ӑшӑ тӑни чылайӑшне мехел ҫитерсе вакка сикме май туса пачӗ. Чӑваш Енре вӗсем валли шыва кӗмелли 127 вырӑн, 508 купель йӗркеленӗ пулнӑ. Хӑрушсӑрлӑх енчен васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем сӑнаса тӑнӑ. Шыва кӗнӗ тапхӑрта инкек-синкек пулнӑ тӗслӗхсене палӑртман. Район администрацийӗсем, хула администраци ӗҫченӗсем хатӗрленӗ вырӑнсенче ӑшӑ ҫанталӑкшӑн шыв тухрӗ пӑр ҫине, пӑр хӑйӗн ҫирӗплӗхне пӗтерчӗ, пӑр хулӑмӑшӗ пӗтсе пырчӗ. Ҫавӑнпа та нумай ҫын ҫак вырӑнсенче пухӑнмашкӑн питӗ хӑрушлӑ пулчӗ. Ҫавӑнпа та юлашки кунсенче бассейнсенче тата чиркӳсем, монастырьсем нумайрах вырӑн хатӗрлерӗҫ Кӑшарни уявне ирттермешкӗн. Кӑшарни уявӗнче вакка чӑмса сӑвап илес текенсем районсемпе ял тӑрӑхӗсенче те чылай пулчӗҫ. Канаш районӗнче те 12 шыва кӗмелли вырӑн йӗркеленӗ. Мокрин кӗперӗ ҫывӑхӗнчи Ольга Аслӑ княгинӑна халалланӑ сӑваплӑ ҫӑлкуҫра шыва кӗрсе вӑй-хӑват, ҫирӗп сывлӑх илес текенсем те йышлӑн пулчӗҫ. Кӑшарнире шыва кӗни ырӑлӑхпа тивлет, ҫӗнӗ вӑй парнелет, теҫҫӗ вакран тухакан ҫынсем.